Sa higad sang sapa, sa kampo nila diyo, may turiting manok nga ginaarado. Hinali pumalapit isang ulitaw, nangahas magsulat sang kamot yang tuo. Kuna dumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ako. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko.